Ukkhatnak Siangpahrang a tumpi 11 a fate 9 ihsin 11 tiang ka rak siar ding. Israel ih Pathian Bawipa cu Solomon hnenah veihnih a lang ih ramdang khuazing biak lo dingah thu a pek nain, Bawipa thu cu Solomon in a ngai duh cuang lo ih a lamzin ihsin a pial a si. Curuangah Bawipa cu Solomon parah a thin a heng ih a hnenah, "Ka hnen ih na thukammi cu tum hrim in na siatsuah ih ka thupekmi khal na thlun lo ruangah hitin ka lo sim. Na ram uknak cu ka lak ding ih na kutnuai bawi pakhat hnenah ka pek ding a si. Na kutnuai bawi pakhat hnenah ka pek ding." Kan Baibal cu siarnak parah Pathian in thluasuah malsawmnak in pe hram seh. Amen. Tuzing ah kan zate in thazaang lak tlang ding ih ka rak duhmi topic cu Pathian hnen ihsin pial hlah uhsi ti kha kan zate in thazaang lak tlang ding in ka rak duhmi a rak si. Pathian bawmnak kan rak dil hna pei. Aw kan Pa, kan Pathian, kan lungawi, kan lo thangṭhat. Tuzing ah hi Zanniat Fellowship ah in Bawipa thangṭhat sim ding in, Bawipa nang in lam in hruai in umpi in kaihruai ih kan lungawi, kan lo thangṭhat a si. Mipi khal Bawipa tampi Bawipa nang in peknak parah kan lungawi. A nunnak cu thluasuah malsawmnak pek, damnak cahnak pek in lam hruai in umpi awla. Tuzing ah hin Bawipa simtu siseh, ngaitu kan zate in na thutak in nang lam in hruai in, na Thlarau Thianghlim umpi in kaihruai ding ti ka theihfiannak parah lungawi thusim in kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam, kan Bawipa Pathian nung. Amen. Asile tuzing ah Pathian hnen ihsin pial hlah uhsi. Tuzing ah hin Pathian hnen ihsin pial hlah uhsi kan ti tikah cun, nangmah kan nunnak ah, kan nunnak ah, na nunnak ah hin Pathian thu thawn na rak pial, nang na pial zo a si, ka pial hrih lo tiin zohman in kan rak sim aw thei lo ih. Tuni keimah, kanmah le kanmah Pathian thu thawi in Pathian lam ihsin kan pial zo maw ti kha tuzing caan ah kanmah le kanmah check aw ding in ka rak duhmi a rak si. Nang na di, ka di, sa thar, nang na di, Pathian lam ihsin na pial zo so kho, na fehnak na man lo zo kho, tiin ka timi a si lo ih. Tuni kanmah le kanmah check aw tlang ding in ka rak duhmi a rak si. Vei tampi ah ka nunnak ah ka rak check ṭheu. Vei tampi in tuah lo dingmi ka tuah ih, ti lo dingmi ka ti ṭheu ih, ruah lo dingmi ka ruah ṭheu, Pathian lam in si, Pathian duhdan in ka feh lo caan vei tampi ka um ṭheu ih, "Aw Bawipa, ka sual a si," tiin vei tampi ah hin zaangzelnak le a vei tampi ah hin khawm duh lonak vei tampi ka rak um ṭheu khal le Pathian thu in hin tuni ah hin ka rak feh ṭheunak vei tampi ah keimah le keimah ka kawl ṭhawl ṭheu. Cubantuk in tuni ah kannih zumtu kan zate in tuah lo dingmi kan tuah, ti lo dingmi kan ti ṭheunak pawl kha kanmah le kanmah check ve a ṭul. Vei tampi thlacamnak kan thla kan cam kan thei nain, thlacam ṭul kan thei nain thla kan cam thei lo. Baibal siar ding kan rak thei ko nain Baibal kan siar thei lo. Khawm ding kan thei ko nain khawmnak ah hin, kan teima thei cuang lo. Cumi pawl khal mah le mah check aw ding in ka duhmi a si. Hitawk ah Pathian in a lian hi Solomon hnenah, Solomon hi tum hrim nei in, ka thupekmi na thlun lo ruangah tuihsin thawk in, Pathian in na ram cu ṭhen in a rak ṭhen ding ih, cuticun na ram um ding a si ti Pathian ih thinhengnak a nunnak a rak ṭhen. Solomon ih nun kan rak zoh tlang tikah a pa David ih Pathian thu fel zet le dik zet in hna a ṭuannak ruangah siangpahrang in a rak cang. Cumi lawng a si lo in, cumi hnuah siangpahrang a rak cang hnuah hin Pathian in Solomon ziang so na duh ti a rak sut tikah hin Solomon ziang ti a rak ti. O Pathian, na mi Israel mi pawl ukchuk theinak dingah fimnak i pek aw, tiin, Pathian in a ti. Pathian a lungkim nasa. Kannih sehla hi tu ah hin, ka member pawl a rak ti ding. Amah siangpahrangpi a rak si nain, na mi Israel mi pawl tiin a thinlung ah tangdor tein na mi Israel mi pawl ukchuk theinak dingah hin fimnak i pe aw a rak ti tikah hin Pathian a lungkim nasa in. Pathian ziang nih a rak ti, "O Solomon, na ral pawl ih nunnak kha in dil lo ih, lennak kha in dil lo ih, Israel mi pawl ukchuk thiamnak dingah fimnak i dil ruangah hin ka lungawi nasa. Fimnak lawng a si loin thiamnak kha ka rak pek ding ih, lennak kha ka rak pek ding ih, mingthannak kha ka rak pek ding a si," tiin Pathian in Solomon hi thluasuah malsawmnak a rak pek. Cumi a rak pek a ni, a rak pek hnuah khal Pathian in a hi a fehnak ding lam in a rak sim. Ramdang mi le ramdang mi nupi ṭhit lo ding. A zati cumi lawng a si loin, ramdang khuazing biak lo dingin Pathian in thukam a rak pek. A rak si nain Solomon in Pathian thu vekin a rak nung lo ih, Pathian thukam vekin a rak nung lo ih, ramdang mi nupi a rak ṭhit ih, Izipt siangpahrang ih fanu pawl a rak ṭhit. Hit ih fanu pawl a rak ṭhit ih, Moab fala pawl a rak ṭhit. Cutin a duhduh in a rak ṭhit tikah hin, amah nan ṭawh ah hin cumi pawl, a nupi pawl a rak hruai ih, cumi nupi pawl in ramdang khuazing pawl kha a rak keng ih, an nan ṭawh in a rak ret tikah Pathian a lungawi lo. O, kei ka thupekmi na thei ko nain tum hrim in, ka thupekmi na siatsuah ruangah hin na uknak ka rak laksak ding, na kut hnuai bawi pakhat ka lo peksak ding, tiin Pathian in Solomon a rak timi a si. Tuni ah hin kan nunnak ah hin Pathian ih thu kan rak thei ko nain veikhat vei ni ah hin tum hrim in khal hi vei tampi ah hin Pathian thu hi kan rak palh pah bal tak tampi a rak um. Veikhat vei ni ah cun kan thei lo na cingin, kan ti palhmi la vei tampi a rak um ko ding. Kan ti palhmi siseh, kanmah ih ti hrim in kan timi khal siseh, Bawipa ih hnenah hin, "Bawipa, ka sual a si, Bawipa, ka palh a si," tiin tu zing caan ah hin kan sual kan palh ah hin Bawipa hnenah sir sal dingin ka rak sawm duhmi a si. Zohman hitawk ah hin sualnak nei lo zohman kan um lo ding. Zohman dik ṭheh pakhat hman kan um lo ding. A rak si nain sual kan sual na cingin, "Bawipa, ka sual a si, Bawipa, ka palh a si, Bawipa, ka sualnak in ngaithiam aw," tiin tu zing caan ah hin Pathian hnenah hin kir sal dan kan thiam tlang pei dingah tu zing kan rak sim duhmi a si. Solomon in Pathian lamzin a pial tikah hin a uknak ram, a uknak ah hin a uk sungah ral tampi a rak suak ti kan hmu thei. Pathian duh lo zawng a tuah ruangah, Pathian lamzin a pial ruangah a uk sungah hin ral tampi a rak suak. Cumi cu First King a tumpi 11 a fate 14-nak kan hmu thei. Pathian amah rori in Edom siangpahrang ih sungkhat Hadad timi cu Solomon do dingah a rak fial a ti. Pathian in a thu zawng a rak nung lo tikah hin, Edom siangpahrang ih sungkhat a rak simi Hadad cu Solomon do ding a rak fial. A rak thupi nasa. Tuni ah kannih khal Pathian thu thawn kan rak nung lo ih, Pathian thu thawn, Pathian thu lamzin kan pial tikah, Pathian in kan innsungsang kan harsatnak in rak pek thei. Pathian amah rori a fial thei. Kan fanu, kan fapa khal hi in dotu le in raltu khal hi a rak tuah theimi a rak si. Ṭih a nung zet. Kanmah lu bik, kawhhran ah lu bik, upa bik in Pathian thu thawn kan rak nung lo tikah, Pathian thu thawn in kan rak feh lo tikah, kawhhran ah khal hi hruai le buainak a rak suak thei, harsatnak a rak suak thei. Ṭih a nung zet. Solomon in Pathian thu thawn a rak nung lo ruangah hin Pathian amah rori in dotu a rak fial. Cubangtuk in tuni ah kannih kan zatlaknak pawl, kan beidong kan vansannak pawl, ziang ruangah so, "O Bawipa ih hnen ihsin ka pial zo ruangah, Pathian thu thawn ka rak pial ih ka rak feh ruangah si maw?" tiin tu zan caan ah, tu zing caan ah hin kan zate in ruat tlang ding. Kan sual kan palh a um si ahcun Pathian hnenah kir sal in, "Bawipa, ka sual a si, ka palh a si," tiin Pathian hnenah kir sal tlang ding kan duhmi a si. Cun pahnihnak ah cun a ram ṭhen in a rak ṭhen. A rak si nain 34-nak kan rak zoh tikah hin, a pa David ih fel zet le dik zet ih Pathian thu a hlutnak ruangah hin Solomon cu a nundam sung thuneitu hin a rak cangter a ti. A pa David ih fel zet le dik cang i Pathian thu a rak nungnak ruangah Solomon siangpahrang Bawipa cu a nun sungah cun harsatnak pakhat hmanh a tong lo. Ziang ruangah? A pa i Pathian thu in a rak nung ruangah, Pathian lam ihsin a pial lo ruangah, Pathian in na nun dam sungah cun thuneitu ah ka lo ret ding, asinain na fapa san ah na hram cu ṭhen ding, ka rak ṭhen ding a si, tiah a ti. Tuni ah kan nunnak ah hitawk i umtu kawhhran hruaitu upa, asilole innsungsang i hruaitu nu bik, pa bik, nangmah pa bik i Pathian thu na nung ruangah, nu bik i Pathian thu thawn na rak feh ruangah, thlacamnak na teima i khawmnak na teima ruangah na fale pawl Pathian thluasuah malsawmnak rak pek i kan Pathian ram ko seh. Amen. A rak thupi nasa. Khatlam ah cun nangmah i Pathian thu thawn na nung lo le Pathian thu lam hi na feh lo ruangah, khawmnak lam na teima lo ruangah, thlacamnak lam ah hi na pek aw lo ruangah, caan Pathian thu na pek lo ruangah na fale pawl kha camsiatnak a rak tong thei ve thotho. Tu zingah kan zatein ruat tlang ding kan duhmi a si. Kan zatein kan rak ruat tlang pei. Tuni ah hin a di pa bik kan si i, aw duh duh in kan rak feh ding hi ṭih a nung zet. Pathian thu lo zawng in, Pathian lamzin lo zawng in kan rak feh ding hi ṭih a nung zet. Na feh a si, nangmah i na fehnak ruangah, nangmah i Pathian thu lo in na rak nung lo, nung ruangah kan fate kha sin tiangin harsatnak a tong thei a si ti kha tu zing caan in thei tlang ding. Cun sinak ah ka rak sim duhmi ziang a si ti le 38nak ah kan rak zoh tlang ding i, ka siahhlawh David vekin ka thu na ngai i ka dan pekmi vekin na nung a si ahcun na hnenah ka um ringring ding a si, a ti. Ka siahhlawh David vekin ka thu na ngai i ka dan pekmi vekin na nung a si ahcun na hnenah ka um ringring ding a si, tiin Pathian in Solomon a rak ti a si. Ka dan vekin na nung a si ahcun na hnenah ka um ding, a ti. Khatlam ah kan rak zoh sile, ka dan vekin na nung lo a si ahcun na hnenah ka um lo ding, ti thawn a bang a si. Tuni hin ka le Pathian thu thawn in kan rak nung a si ahcun Pathian kan hnenah um ringring ding a si. A rak si nain Pathian thu thawn kan rak um lo a si ahcun, Pathian thu thawn kan rak nung lo a si ahcun, Pathian kan hnenah um lo ding. Curuangah tuni ah hin Pathian thu thawn kan rak nung maw? Pathian thu thawn kan rak li, kan rak feh maw ti kanmah le kanmah check aw ding kan rak duh a si. Tuni ah hin Pathian in nungmi, Pathian i khakmi ṭih a nung nasa. Leilung tlun i ka lian ka ṭih bikmi, na ṭih bikmi kha ziang so tiin sut sehla, ziangtin kan rak sim pei maw? Ziangtin kan rak ṭong pei maw? Mi hrekkhat cun ni farah ka ṭih bik, mi hrekkhat cun mi aa ka ṭih bik, mi hrekkhat cun a lia a phunphun in sim tu ding kan rak um ko ding. Kei ka ṭih bikmi Pathian in umpi lo ding ka ṭih bikmi rak si. Pathian in tansan pang ding hi ka ṭih bikmi rak si. Pathian ziang in ka aa ka le Pathian in umpi si ahcun, Pathian in kaihruai si ahcun, ka nunnak hi hlawhtlinnak ka ngah rori ding a si ti khal in zumnak ka rak nei. Pathian in ka nunnak ah lam in hruai ding, Pathian in kaihruai ding tiin zumnak tampi ka rak nei. Asinain Pathian thu thawn ka rak pial ngah pang le Pathian thu thawn ka rak nung ngah lo pang hi leilung tlun ah ka ṭih bikmi a rak si. Ka thlacam bikmi khal himi a rak si ko. Bawipa, na thu lo in ka nung pang ding, Bawipa, in kihim aw. Feh lo dingmi ka feh ngah pang ding, tuah lo dingmi ka tuah ngah pang ding, Bawipa, nang in kihim aw, ka thlacammi a rak si. Tuni ah nang teh ziangti vekin Pathian hnenah thla na cam? Na nunnak ah hin ziangti vekin na ṭih bikmi a rak si ke? Tuni Pathian nungmi, Pathian i khakmi, Pathian duh lo zawng kan rak tuah ngah dingmi a ṭih a nung bikmi a rak si. Curuangah zumtu kan zatein Pathian duh lo zawng kan rak nung ngah pang ding, Pathian duh lo zawng in kan rak feh ngah pang ding hi tuzing caan ah hin ṭih a nung bik a si ti kha ka rak sim duhmi a si. Cun a tia pahnihnak ah ka rak sim duhmi ziang a si ti le, Samson i nun kan rak zoh tlang ding i, Samson i background, Samson i thuanthu kan rak zoh tikah, Pathian in a nu te pum sung ihsin a suak hlanah a nu hnenah Pathian in thu a rak sim. Hi Samson hi Filistin mi hnen ihsin Israel mi pawl hruaitu dingah a rak si. Na pum sung in a suak ve tein a sam na met lo ding. Ramdang nupi a ṭhit lo ding. Cumi lawng a si loin zu le sa a in lo ding, tiin a rak sim. Cumi a rak sim i Palani Samson cu a rak rat i a rak piang i a rak suak i nikhat hnu nikhat a ṭhang vivo, a ṭhang vivo tikah Pathian a rak umpi, Pathian a kaihruai, Pathian cu a rak nung tak i a ṭhang vivo tikah Pathian in huham cahnak a rak pek. Thil titheinak a rak pek. Sabi savom pawl a rak hmuh tikah hin, a rak dei thah men, namte ṭul lo in, meithal ṭul lo in a rak thah men, a rak bawh men. Chindit khal a rak hmuh tikah hin a rak bawh men. Baibal sung kan rak zoh a si le. Cun cingnia 300 kal ve khan kai in a rak kai i, cutiin dah a rak kai thei men, a rak cang nasa. Asinain Pathian thu thawn a rak palh tikah Pathian in, aw te, cumi tuah aw, cutin ti aw, a hnuai ah ramdang mi ṭhit hlah aw, zu le sa in hlah aw, a rak timi Pathian lam ihsin a rak pial hnuah Pathian in a rak tansan i Pathian a khalhnak kan hmu thei. Cutikah ziang a cang Samson a nun kan rak zoh tikah rapthlak takin a nunnak hi a rak um i mi hmuhsuamnak, nautatnak a rak tong. U Samson, hlanlai na cakmi tu ah hin rak tuah leh sal aw. Thil na ti theimi rak ti leh sal aw, tiin mipi pawl in a au hluahhlo. Nihsuah sainak in a Ziang ruangah Samson rapthlak takin mi hmuhsuamnak a rak tong? Pathian thu in a rak nung lo i Pathian thu thawn a rak feh lo ruangah hin rapthlak takin a rak nung lo. Cu bantukin tuni hai kannih khal hitawk i um i kan zatein Pathian in ruangah hi Malaysia dinhmun ah hin kanmah tein kan ei thei, kan hawl thei, kan ṭuan thei. Pathian zarah ai Kawlram a thi ni sehla hin, ting 3, ting 4, ting 5 paisa kan ngah. Pathian in zarah, Pathian in umpi. Kawlram a thi ni sehla cu tadi a ṭhat dan cawk man ting 5 a rak ngah rih lo. Nang le kei zianghman thiamnak kan nei lo, fimnak kan nei lo nain Pathian ruangah Malaysia kan rak thleng i Pathian in thluasuah malsawmnak in rak pek, sum le pai duhduh kan rak hmang thei. Pathian cahnak in pek, ṭuan theinak thazaang in rak pek. Asinain cumi hi ri thei thiam loin, Pathian ram hrangah pek duhnak thinlung nei loin, Pathian sungah nung duhnak thinlung nei loin, leilung sualnak, leilung nomnak le Pathian lam ihsin kan pial ngah pang ding hin ṭih a nung si. Pathian thu thawn kan pial ngah a si le Samson vekin ningzak mualpho in ka rak um ding a si ti kha tuzing kan thei tlang dingin ka rak um a si. Samson Pathian umpi lai cu a ṭuan thei e, a ti thei, huam cahnak a rak nei. Cubangtuk in tuni kan Pathian in umpi ruangah kan duhduh in kan rak feh thei, kan duhduh in kan rak ṭuan thei, kan duhduh in zalen takin kan rak um thei. Hngal ding le puarthau ding kan um lo si kho. Vei tampi ah hin kanmah ih ti theinak vekin, kanmah ih tuah theinak vek vei tampi kan nunnak ih kan rak thleng, kan rak um ṭheu ih mi tla zianghman siar lo, pastor pawl, hruaitu pa pawl khal, a nu hruaitu pa zianghman siar lo, nannih khal 1000 nan ngah ve, kannih khal 1000 kan ngah. Kanmah sawn man kan rak tla dir hlah kha kan tam sawn. Vei tampi ah thinlung ka rak um ṭheu. Tuni ah hin kan rak ngah theimi, kan rak le paisa kan rak ngah thei, kan rak co theimi, kan rak hnaṭuan theimi hi kanmah ih fimnak ruangah a si lo si kho. Kanmah ih thiamnak ruangah a si lo si kho. Vei tampi kanmah thiamnak le kanmah fimnak vekin kan rak ruat ṭheumi tuni hi Pathian hmaiah kan rak pal nasa. Bawipa, nangmah ih umpinak ruangah a si ti lungawi thusim ding lawngte kan rak si. Hitawk ah hin ka rak zoh tikah hin zozo ka hin Lairam ihsin suakmi lawnglawngte kan rak si. Malaysia ih suakmi cu a um lem lo ih Lairam ih kan harsat dan, Lairam ih kan rethei dan, kan farah dan, pakhat le khat sim aw rero sehla cun kan rak thei aw ṭul lo ih kan sim aw kha a ṭul lo ih ka rak ruat. Cu asinain tuni Malaysia hi tawk in Pathian lam in hruainak hi lungawi thusimnak nei tlang uhsi. Bawipa ih ruangah so khaw kan cahnak, kan ti theinak, kan lahkhah ṭhatnak, cumi lawng si loin boss pawl ih mithmai ṭha kan hmuhnak Pathian ruangah si. Pathian hnenah lungawi thusimnak ka rak nei pei. Pathian hnenah lungawi thusim hna thiam loin leilung tlun sualnak, leilung tlun thil rian hna rak hlo bang ih Pathian tu thawn rak pial bang a si ahcun Samson vekin rapthlak ningzak in na rak um ding a si ti tuzing caan ah hin ka rak sim duhmi a si. Cun a pathumnak ah ka rak sim duhmi cu David siangpahrang ih nun a rak sim. David siangpahrang Pathian lamzin ihsin a rak pial. Pathian a nih duh lo zong a rak tuah. Pathian duh lo zong in a rak ti. Uriah kan theih bang tuah a tawi zong kan rak sim a si le, Uriah nu le Uriah nupi kha a rak lak, a rak ṭhit, Uriah a rak that. Cumi lawng a si loin, Siansiarnak uk 1 a tumpi kuluan 1nak kan rak zoh tikah hin, Pathian ih a mi Israel mi pawl a rak pungter nasa ih, Pathian a umpi nasa ih, cun a ralkap le tam zet a rak nei tikah, Dan miphun ah hin ralkap cuzat, Benjamin miphun ah cuzat, Judah miphun ah cuzat, ti kha minung tampi a pung, a pung nasa tikah hin amah le amah khuarthau in, "O, ka mipi minung ziangzat a rak um ke, ralkap ṭuan thei Benjamin miphun ah ziangzat um pei," tiin ralkap minung siar in pung siar in, a ralkap pawl a rak fial. A ralkap hruaitu pa in, "Aw, tuah hlah, Pathian a duh lo so khaw," a rak ti. Asinain siangpahrang ih thuneihnak in mipum a rak siarter thotho tikah hin a rak siar tikah hin Pathian in a parah thin a heng. Pathian in a parah thin a heng tikah ziangtin a rak cang? Pathian in, "O David siangpahrang, tu ah hin na parah hin tuah dingmi, na hril dingmi pathum ka rak pek a si. Cumi kha na duh duh in hril aw. A pakhatnak kum 3 sung paam na duh maw? Asilole thla 3 sung ral ih dawi rero na duh maw? Asilole ni 3 sung pulnat na duh maw?" tiin Pathian in David siangpahrang hnenah hin hril dingmi pathum a rak pek. A rak pek tikah hin David siangpahrang in kum 3 sung paam in a rak um ding si ahcun ziangti vekin ka rak um thei ding maw? Ka mipi pawl kha na hril hrawng ti han a rak ti thei lo ding maw? A rak ruat tikah a hril thei lo, a mangbang. O, thla 3 sung ral ih dawi rero hril ding a si ahcun ziangti vek a rak cang ding? O, a cang thei cuang lo, a rak ti. Ni 3 sung pulnat kan hril ding a si le minung tampi ziangzat a rak thi ding, ka mipi pawl a rak thi ding, a mangbang. A mangbang tikah Pathian in vancungmi pawl hnenah, ni 3 sung pulnat in a rak thi ka tikah hin minung 70,000 rori a rak thi. Minung 70,000 a rak thi tikah, David siangpahrang ziangtin a rak ti? Bawipa, hi minung hi zat a rak thi zo, himi sualnak tuahtu cu mipi a si lo ih keimah ih sualnak a rak si. Himi sualnak, himi harsatnak cu keimah le ka innsungsang ah thleng hram seh, thleng sawn seh, a rak ti. Bawipa, ka sual, keimah ih sualnak ruangah a si, tiin Pathian hnenah hin vutcam phul in, buinik puan sin in Pathian in sual sin a rak um tikah Pathian in a sualnak a ngaidam. Minung lakah cun tiah himi David siangpahrang khal sualnak a nei ve. Pathian thu ihsin a rak pial ve. Pathian duh lo zong a rak tuah nain sual sirnak a rak nei tikah Pathian in a sualnak a ngaidam. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Amen. Tuni hi na sualnak sen duh bang sen man sehla Pathian ih vur vekin in ngaidam thiamtu Pathian a rak si. Belmang vekin dum man sehla vur tumul vekin, tumul vekin in ngotertu Pathian a rak si. Tuni kei ka sualnak Bawipa in ngaithiam lo ding tiah vei tampi kan rak ruat pang ding. Tuni kan sual kan palnak hmuahhmuah khal in Pathian in in ngaithiam. Pathian in tuni kan sual kan palnak hmuahhmuah khal in na sualnak thawn Pathian in na kir sal ngaingai a si ahcun Bawipa in na sual na palnak a rak ngaithiam a si. Tuni hin David siangpahrang ih sualnak khal, minung lawng kan rak zoh tikah hin sualnak tum zet a rak si. A fate a tum in, minung lawng kan rak zoh tikah hin sualnak tum zet a rak si. Thih tlak dinhmun a rak si. A rak si nain Pathian in an sual sirnak thawn a rak pan tikah, "Bawipa, ka sual a si," a rak ti tikah hin Pathian in a sualnak a rak ngaithiam. Tuni ah hin David siangpahrang vekin sualnak, minung lam kan rak zoh tikah hin sualnak tumpi nei tak a rak si bang ding. A rak si nain David siangpahrang vekin Pathian hmaiah, minung hmaiah, "Bawipa, ka sual a si, ka palh a si," tiin sual sir dingin Pathian hnenah kir sal tlang uhsi ti tuzing caan ah sawm kan duhmi a rak si. A palihnak ah Saul ih nun kan rak zoh tikah, Saul khal Pathian melh ih lam ihsin a rak pial ih, Pathian duh lo zawng ih a rak tuah tikah, Pathian in a hnong. Pathian in Pathian duh lo zawng in Saul siangpahrang a rak tuah. Pathian in hi, Filistin ralkap pawl, ral pawl hmuahhmuah that ṭheh aw. A tuu pawl le a caw pawl hmuahhmuah that ṭheh aw, tiah a rak ti. A siangpahrang khal that ṭheh aw. Pakhat hman a nung in na zuah lo ding, ti Pathian thupekmi a rak si. A thupekmi vekin a rak nung lo ih, aw tuu thau thau sa le caw thau thau khal a rak hruai ih a rak um tikah Pathian a thin a heng ih profet hnenah a rak sim. Aw, ziangah so ni tuu thau thau, caw thau thau na rak zuah? A rak ti tikah, aw, himi cu, Pathian hnenah raithawinak dingah hin, ka rak zuahmi a rak si, tiin Saul siangpahrang in profet pa cu a rak ti. A rak si nain Pathian ziangtin a rak ti. Raithawinak ai in Pathian thulun, Pathian thulung kha a rak ṭha sawn, a rak ti. Tuni Saul siangpahrang vekin, ti Pathian hmaiah hin, aw, cumi nak dingah, khimi nak dingah tiin, suanlam sim ding tampi na nei dah rak si thei. Khawm na pai lo ruangah, aw, ke tu zingah, ka pa thawn Lairam ah kan rak biak aw dingah kan rak chim aw ruang, kan rak chim aw a si. Khawmnak ka le caan ka nei thei lo. Aw, cutawk ka rak feh ṭul. Aw, na nih hruaitu ka rak tong ṭul. Ni paisa ka kuat ṭul. Vei tampi ah hin suanlam sim ding tampi na rak nei ko ding. Saul vekin. A rak si nain Pathian in cumi na suanlam hi Pathian a duh bikmi a rak si lo. Pathian cun rak khawm aw, Pathian thangṭhat aw, cawimawi aw. A caan Pathian hrangah pek aw ti kha a rak si. Pathian ih thufialmi cu cutin a rak si. Pathian cun raithawinak ai in a thuhlun amah ih thu vekin nung kha a rak duhmi a suakmi a rak si. Pathian in that ṭheh aw timi cu that ṭheh ding, Pathian in hlon ṭheh aw timi cu hlon ṭheh ding a si ko. Tuni ah Saul vekin Pathian hmaiah, Pathian hmaiah, minung hmaiah suanlam na nei khalle, Pathian thu thawn rak nung sual awla, Pathian in na nunnak thluasuah malsawmnak tampi a rak pek ding, atu hi khan sawm ka rak duh, forh ka rak duhmi a rak si. Pathian in a thu a rak ngai lo ruangah hin David nauhakte amah ai ah siangpahrang in a rak hril. Tuni hin Pathian thu thawn na rak nung lo a si ahcun Pathian ih hril dingmi nangmah ai ah ṭuan thei dingmi tampi a rak pek. Hitawk ah Zanniat Fellowship ah Pathian in, secretary dinhmun in Pathian a lo ret. Chairman dinhmun in rak ret. Nubu chairman in rak ret. Mino hruaitu in rak ret. Nangmah na ṭuan pai lo a si ahcun Pathian cun fial dingmi tampi a rak nei. Nangmah ai ah, keimah ai ah kan ṭuan duh lo cun Pathian cun, lungte kha a rak mang thei, thingte kha a rak mang thei. Pathian in, Pathian thu thawn kan rak nung lo a si ahcun Pathian in nangmah ai ah, keimah ai ah tampi, minung tampi a rak ret thei, a rak hril theimi a rak si. Curuangah tuni hin kannih zumtu kan zate in Pathian thu le Pathian la thawn kan rak nung tlang ih Pathian thu in kan rak feh tlang pei ti kha tuzing kan rak sawm a si. Saul Pathian thu a rak nung lo tikah, Pathian lakah a rak pial tikah ziangtin a rak ti? Saul ih ṭongkam kan rak zoh. Saul in vansang li, ka vansang ngaingai a rak si. Filistin mi pawl in in do ih Pathian in in tumtum zo. Ka thufun mi pawl khal in let nawn lo. Profet in seh, Cun li le li hmang seh, Pathian in zianghman in let nawn lo a si, tiin vansang lam in a rak um. Ziangruangah tile Pathian thawn a rak pial ruangah Pathian a thlacamnak a rak ngai nawn lo. A let nawn lonak kan hmu thei. Tuni ah kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah Pathian thu thawn kan rak um lo ih Pathian thawn kan rak hlat aw a si ahcun na thlacamnak a phi na ngah nawn lo ding. Bawipa in bawm aw, ka harsat tuk na ti khalle Bawipa in na ṭongkam na thlacamnak a ro let. Saul ih nunnak kan Saul aw, hi zale Filistin ral pawl in rak do ih ka thlacammi le in let nawn lo. Aw, Saul le ka mang in le zianghman in le Pathian thu in sim nawn lo. Profet le thu in sim nawn lo. Beidong vansang rak. Tuni ah hin na beidong na vansan dan ah Bawipa in lam in sin pial lo dingin tuni Pathian thu hon nung dingin tuzing zan ah na nunnak timtuah sal aw tin tuzing zan ah sawm kan duhmi a si. Saul in vansang lam in a rak um. Cubangtuk in nang le kei kan nunnak khal vansang lam in ka rak um thei. Aw, bawmtu nei lo in ka rak um thei. Runtu nei lo in ka rak um thei. Tuni ah zumtu kan zate in Saul siangpahrang vekin Pathian ih fialmi tuah duh lo in, Pathian ṭongkam khal Israel ih zianghman siar lo in, sual sir duh lo in a rak um tikah vansang lam in a rak um kan hmu thei. Cun a panganak ah hin ka rak sim duhmi cu ziang a si ti le, Nebukhadnezzar siangpahrang Bawipa Pathian lamzin ihsin a pialnak kan hmu thei. Pathian duh lo zawng in a rak tuahnak kan hmu thei. Daniel a tumpi 4 a fate 30nak ah kan hmu thei. Daniel in ziang, hi Nebukhadnezzar siangpahrang Bawipa in a ṭongkam in Pathian lamzin a rak pial. Kawl cun ဝစီကံ မနောကံ ကာယကံ a rak ti ih, vei tampi kan thinlung sin Pathian lamzin kan rak pial thei. Vei tampi kan ṭongkam ih khal kan rak pial thei. Vei tampi ah hin kan nun kan let tui lo ih khal hin Pathian thu thawn kan rak pial caan ah vei tampi kan rak um thei. Hitawk ah hin Nebukhadnezzar siangpahrang Bawipa in a ṭongkam in ziangtin Pathian ziangtin a ṭihzah lonak a rak tong ti kan rak zoh a si le, zohhnik Babylon ti a maksak zia hi ka khuapi ah ka rak tuah ding ih ka huham le ka cahnak, ka sunlawinak le ka maksak zia hi langternak dingah hin ka din ding a si, tiin amah le amah a cawisang aw ih Pathian zianghman si lo in Pathian lamzin a rak pialnak kan hmu thei. Nebukhadnezzar siangpahrang Bawipa a cahnak hi amah ih cahnak a si lo. A huham neimi, amah ih huham neimi a rak si lo. Pathian in Babylon rampi uk thuk theinak dingah huham cahnak a rak pek. Babylon Empire pi ram 127 a rak uk. Ram 127 kan rak ti tikah cun ram khat ah hin siangpahrang pakhat cio a rak um ding ih siangpahrang 127 sung ihsin uktu bik siangpahrang huham cahnak neimi Nebukhadnezzar siangpahrang Bawipa a si. Pathian huham cahnak rak pek, thiltitheinak rak pek. Minung pakhat a duh si ahcun a rak that mai. A duh si ahcun a rak nungter mai. A duhduh in a ṭongkam ah hin thup zet huham cahnak a rak pek. Cumi hi amah ih thiamnak le amah ih cahnak a rak ruat ih, hi Babylon maksak zia hi khuapi ah ka rak din ding ih, a maksak zia, a sunlawi zia khal hi langternak ding ka rak din ding a si tiin a cuai in a ngal in a rak um tikah Pathian in a duh lo. Tuni ah kan nunnak ah vei tampi ah hitawk ih Pathian thluasuah malsawmnak dontu tampi kan um ding. Pathian ih malsawmnak dontu tampi kan rak um ko ding. Tuni nangmah ih fimnak ruangah si lo, nangmah ih cahnak ruangah si lo, Bawipa in a lo umpi, Bawipa in a lo kai ruangah tuni tusun ah na duhduh in na rak feh thei, na ei thei, na in thei. Pathian huham cahnak a rak pek, mi khawngsawng theinak, mi hruai theinak, thuthang ṭha sim theinak, Pathian in tampi a lo pek ding. Tuni ah Pathian pekmi so khaw, kanmah ih ti theimi kha nan tel lo, kanmah ih ruah theimi kha nan tel lo, Bawipa ih ruangah a si. Tuni ah zumtu kan zate in cumi theiter lo in kan cuang ah bang ning aw, Nebukhadnezzar siangpahrang vekin keimah, keimah kan ding ah bang hi leilung tlun ah ṭih dingmi bikmi a rak si. Pathian a duh lo tikah hi Daniel ziangti a rak cang, cu vekin ramlak ah hin a rak feh. Pathian in a duh lo tikah hin cu vek khalin a Nebukhadnezzar siangpahrangpi ramlak ah hin a rak um. Hrampi ei in a rak um. A rak i a tin pawl khalin cu vekin a rak i a rak suak. A mul a rak suak. Daitlak in rampi ah, ram sungah hin kum 7 sung a rak um. Ziang ruangah Pathian lam ihsin a rak pil i Pathian duh lo zong a rak tong ruangah hin a siangpahrang bawipi a rak si nain ramlak ah kum 7 harsatnak a rak tong kan hmu thei. Cubantuk ah hin tinkhansa kan zate in lak tlang in kan rak um hi. Tuni ah kan nunnak ah Pathian in sang zet dinhmun kha a lo cawisang kha a rak si thei. Pathian dinhmun sang zet ah a lo cawisang khalle keimah ka si tiin ti loin, Bawipa, nangmah ruangah si. O Bawipa, nangmah i umpi ka lungawi. Pathian a lungawi tu sim ding lawng kan rak si. Tuzing caan ah hin tinkhansa kan rak in kan. Cun a rel a paruknak ah, a paruknak le a neta bik ah hin ka rak sim duhmi cu Nebukhadnezzar siangpahrang bawipa i fapa Belshazzar Pathian thu ihsin a rak pial i Pathian duh lo zawngin a rak nung kan hmu thei ding. Pathian duh lo zawng i kutuih le tuih rori in a rak tuahnak kan hmu thei. A pa cun a ka in a rak ṭong i a fapa Belshazzar cun a kut rori in a rak tuahnak kan hmu thei. Zan khat ah cun hi a thuathu malte kan rak sim ding i kan theihfiangnak dingah, zan khat ah cun puai tumpi a rak tuah i, a rak tuah tikah, a rak tuah i cun a bawi, a kut hnuai i bawi pawl minung 1000 lai a rak ko khawm i, cumi a ko khawm i hnu ah hin Jerusalem biakinn ihsin a pa i manmi sui khuat hai le ngun khuat hai pawl kha zu innak ah a rak hmang. Pathian duh lo zawngin a kutuih le tuih lo in a rak tuah. Zu innak Pathian i le biakinn ah hin manmi sui khuat hai le ngun khuat hai rori kha zu innak a rak hmang tikah hin Pathian a thinheng nasa. Cutikah phar parah kut lawng tein canganmi a rak hmu i, canganmi a rak hmuh tikah, "O na mene, mene, tekel upharsin," tiin canganmi a rak hmuh tikah hin a rak ṭih nasa i a rak khur nasa. "O, cumi pawl kha in rak siarsak theitu nan rak um maw?" tiin a mifim pawl, a mikhel thiam pawl, dawi thiam pawl a rak sut tikah hin siar theitu le a dik ve le thiamtu pakhat hmanh um lo. Cutikah a tawi zong kan rak sim a si le, Daniel in a rak simsak. Daniel in a rak simsak tikah, "O, na hi mene, mene timi cu a rak i Pathian in na ni a rak siar i na ni a cemcing ding a rak si," a ti. Tekel timi cu cuai in a rak khai i, cuai in a rak khai zo i, cumi na cuai kha na tlin nawn lo a si, ti a rak si. Upharsin timi cu na ram cu a cemcing thlang ding, Pathian in a rak siar i na ram ṭhen cu a ṭhen a cemcing thlang ding. Ṭhen i a rak ṭhen ding i Persia le Media kut ah a lo ret thlang ding tinak a si. Cutiin Pathian duh lo zawngin Belshazzar khal in a rak ti, Belshazzar khal in a rak ti tikah hin Pathian i thinhengnak a par a si. Tuni ah mitu ka rak ti vekin sik pit pin ma chin, nuk pit pin ma chin, ku pit pin ma chin, Pathian hmaiah, minung hmaiah kan sualnak a um tam a si khalle, tuni ah hin Bawipa hnenah sual siar in kan um tlang thei. Pathian, Bawipa ka sual a si, Bawipa ka palh a si tiin tuni ah hin kan Pathian hnenah sual siarnak kan nei tlang pei ti kan si ko a si. Kan piansal a si le, David siangpahrang Bawipa cu a rak sual ve ko nain, Bawipa ka sual a si, Bawipa ka palh a si tiin Pathian hnenah kir sal a rak thiam. Saul cun Pathian in na sual a ti tikah a sinsin ding tampi a rak pek. Cumi ruangah, khami ruangah tiin sinsin ding tampi a rak pek. Tuni ah hin Saul vek na si maw? Asilole David vekin Na sim aw, kanmah le kanmah kan rak sim aw ṭha te. Kan zate in tu zingah hin kan nunnak ah Pathian lamzin ihsin kan pial pang maw, Pathian duh lo zawng kan rak nung pang maw ti kha kanmah le kanmah cek tlang dingin tu zing caan ah hin forh fial kan duh bik a si. Kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah hin a zohman sual lo, zohman kan um lo, kan sual ṭheh, kan palh ṭheh. A rak si nain kan sual lai sin Bawipa hnenah kir sal in Pathian duh zawng lamzin ah feh sal tlang dingin tu zing caan hin forhfial kan duhmi a si. Kan zate in Pathian in lamzin ah hin feh theinak dingah hin, Pathian duh thawn feh theinak dingah kan zate in Pathian in thluasuah malsawmnak in pek hram seh. Amen. Tampi rak nei a si.